И залда лезги чӀалални чи поэзиядал рикӀ алай са жегьил ава. Исятда ада чаз СтӀал Сулейманан кьве шиир лезги ва урус чӀалал лугьуда. Асиф Салманов. Свобода — жизнь, и счастье в ней. Но цену ей сперва пойми, народ. Она сокровищ всех ценней, лишь ею Родина жива, народ. Сказали нам: исчезнет зло. Слова — черкесское седло. И так, и сяк оно легло. Дождёмся скоро ль торжества, народ? Мы лето ждали потеплей для наших полей, но видно корни ковылей, повсюду сорная трава, народ. Пора бы людям поумнеть. Нам повара готовят снедь, она окисленная медь. Как быть? Кружится голова, народ. Сказали: рай невдалеке, но всё мираж, и мы в тоске. Неужто на таком крючке повесят все твои права, народ? И это счастье на земле, и эта пища на столе велят нам думать о смоле, что это сладкая халва, народ. СтӀал Сулейман, твой стих разит, в ней правда гневная сквозит. Напрасно мне богач грозит. Лишь для тебя все мои слова, народ. Кавказ. Шумит базар на все лады, народ стоит толпой, Кавказ. Нам всем не миновать беды, что сделали с тобой, Кавказ. Идёт нужда, идёт война, страна кюре разорена, как велика твоя вина. Для всех ты кровля в зной, Кавказ. Ты гонишь к нам и ос, и пчёл, и яблоки бессильных сел. Срывает всяк, кто б ни пришёл, все в сад заходят твой, Кавказ. Всем дань платя, ты разорён. Кто б ни пришёл, тот компаньон, и ежегодно кроит он тебя на свой покрой, Кавказ. Всем обещаешь ты, но лжёшь. Ты на Калтах седло похож. И так, и сяк его кладёшь, а на всё служит мой Кавказ. По свету о тебе молва, что у тебя одни слова, а вот работа такова, она позор, сплошной Кавказ. Как потаскуха, нежный взгляд даришь любому, он и рад. Весь день и ночь к тебе спешат, и окружён толпой Кавказ. Нет б самых тяжких из камней, чтобы убить тебя верней. Ты лишь квашня, и тесно в ней любых сортов, дурной Кавказ. Кто б ни пришёл на твой порог, накинет на тебя платок, и сам базар не в прежний срок, во вторник он такой, Кавказ. С одним поплачет, заведёт, с другими ссору в свой черёд, меняя мужа каждый год, стал ветреной женой Кавказ. И размышлением влеком я, Сулейман, пою о том, что стал для всех ты ручейком, и чужаков поишь, Кавказ. Герек туш. Куьгьне замандин куьгьне фитнеяр кӀватӀун герек туш. Фагьумай юлдашар куьне, бес я, акӀ гатӀун герек туш. Вичин жендек ишлемишай, гьахъ гаф гьакӀ ракъурай вичай, а инсан мал къазанмишай, адан сес атӀун герек туш. Гафар, чӀалар виридан сад, къалай къуз чи гевил я шад, садаз виш артух я машад, адакай рахун герек туш. Чи халкьдин рикӀ алай са мани лугьун патал чна и сегьнедиз са таватдиз эверзава. Жавагьир Абдулова, халкьдин мани «Адахлу». Бакуда азсайлы халкьларын дили ва медениятийле багълы маракълы лайигьалариле танынан Уфук тешкилатынын лезги лайигьасынын регьбери Офелия Пирвердиева да бугюнкю тедбиримизде иштирак эдир. Сулейман поэзиясынын бу вургъунуна сёз вермемек инсафсызлыкъ олар. Офелия ханум, буюрун сегьнея. Виридаз нянин хийирар хьурай. Гьина ама? И замандин рикӀиз регьят хьуна хьи эсер гьина ама? Гьич са макьам, гьич са сергьят фидай а сефер гьина ама? Иер гуьзет ая, халкьар, вуд хьана куь бахтавар къар? Бес эвел квез акур а хвар, аквадай йифер гьина ама? Гьар са шей чаз хьанва масан, гьелбет, аси хьун я инсан. Чаз шафагьат, Абулейсан, къвадай а цифер гьина ама? Чугваз туьнт гиргирав туьтуьн, резиндин калуш тир буьтуьн. Чухва магьут, валчагъ сатин, бес чаз а кефер гьина ама? Марфадин яд къвазна пипӀе, ктӀай вири гузва лепе. Сад хьанва дере, тепе, агъани нуькер гьина ама? Иер гуьзет ая къучагъ, гьарда жуван дуланажагъ. Бес на хъвазвай а попов чай, лагь, а ви шекер гьина ама? Чир тежез айгъурни ахта, ягъиз кӀуру хада тахта. Кавказ хьтин туьквей багъда, бес недай а бегьер гьина ама? Ребби, ви садвилин шукур, Сулейманан им я зикир. Чугвадай кьван дуьньяд фикир, бес вилин эквер гьина ама? Кьилди КцӀар райондин Макьулд хуьряй чи мярекатдиз са гьуьрметлу мугьман атанва, лезги чӀалан ашукь Оруж Оружев. Гила ада чаз СтӀал Сулеймана «Жуван гафар» шиир лугьуда. «Жуван гафар» ишет эфир межлисда рахун хъсан туш. ГьакӀ нубатсуз гафар ичӀе лугьуз гьараюн хъсан туш. Фагьумнамаз вичин саягъ, вич салайни жедач уягъ. А гафуни жемир чӀалахъ, атласдилай хун хъсан туш. Гъуд исягъ тунамаз кьама, гъавурда тваз жедач ама. Жуван чӀуру регъвел ярма хкажиз регъуьн хъсан туш. Нафсинин гарданда зунжур, тун тавуртӀа, кар жеда чӀур. Эвел тӀуьна кьел квай кӀушур, гуьгъуьнлай яд хъун хъсан туш. Вун кьатӀунлай куьз алатда, эхир вуна хажалатда. Чир хьухь, фекьи, вун аватда, масдаз фу эгъуьн хъсан туш. Ша а фикир вегьна кьиляй, эхир аватда вун виляй. Дуст я лугьуз чӀулан гъуьлягъ, кӀвалах кутаз хуьн хъсан туш. СтӀал Сулейманан саягъ уяхди я гьар патакай. Лугьуналди жемир чӀалахъ, такуна рахун хъсан туш. Гила и сегьнедиз чна са жегьил шаирдиз эверда. Мукьвара вичин шиирар Самур газетда чап хьанвай Лейла Жавадовадиз. Ада СтӀал Сулеймана жегьил шаирриз шиир кӀелда. Жегьил шаирриз. Гьар шаирдин вичин буржи дуьз гафар жагъурна кӀанда. Юлдашрин чӀехи-гъвечӀи бейтерал юзурна кӀанда. Мезни кӀанда чиз рахадай, гьам векил жен жуван патай. Гьар са кардиз вичив кьадай, чӀалар гьакӀ туькӀуьрна кӀанда. Метлеб гзаф, гафар куьруь, михьибур жен ири-ири. Гъавурда юлдашар вири твадай гьакӀ фикирна кӀанда. Жув хъсан гъавурда гьатиз, дуьньядикай са затӀ кьатӀиз, лазим гафар жува кӀватӀиз, усалбур чукӀурна кӀанда. Гагь жеда лап четин гьалар, и шаирриз кӀеви тӀалар. Жуваз герек тир а цӀарар сад-садак куькӀуьрна кӀанда. Са зерре кьван айиб-хата тутун герек жуван пата. Заманада вуч аватӀа, ахтармишиз чирна кӀанда. СтӀал Сулейманан кьилихъ авай гаф тавун я чуьнуьх. Гьар шаирдин вичин ишигъ экв гуз гьакӀ куькӀуьрна кӀанда. А ученица шестого класса школы номер 175 города Баку Ангелина Гасанова расскажет стихотворение великого поэта «Учить друга хорошо». Слыхал я, ничего не знать, жить бестолково хорошо. Смеяться, скоморохом стать, вот право слово, хорошо. Как людям доля тяжела, пусть лучше воцарится мгла, глазам слепого хорошо. Я знаю, похливаны есть, их слово можно громом счесть, но если безотрадна весть, ушам глухого хорошо. Потребны ложь и клевета, чтоб выйти в люди, о, тщета, спеши замкнуть свои уста. Устам немого хорошо. Тяжёл твой жребий, Сулейман, провидеть зло, раскрыть обман, но пусть рассеется туман, учить другого хорошо. Исятда чна и сегьнедиз чи халкьдин зурба са сеняткардиз эверда. Лезги манидин дережа датӀана хкажзавай Решад Ибрагьимоваз. Свас тухузва иер сувар, шадвилева чилер, цавар, тахтунава къе чан вилин, элдин кьегьал хва Шарвили. Тахтунава къе чан вилин, элдин кьегьал хва Шарвили. ЦӀийи хизан туькӀуьрзавай, цӀийи эквер куькӀуьрзавай, экъечӀ кӀвале, экъечӀ свас, бахтар гуй ваз чамрахъ галаз. ЭкъечӀ кӀвале, экъечӀ свас, бахтар гуй ваз чамрахъ галаз. Куьтягьдин кӀвал къени хьурай, куьн гъуцариз кӀани хьурай, уьмуьр гьалай элрик эва, алай эл рикӀе аваз, хуьр чи лезги эл рикӀ алаз, хуьр чи лезги эл рикӀ алаз, хуьр чи лезги эл рикӀ алаз. Исятда и сегьнедиз са гъвечӀи руш экъечӀда. КцӀар райондин Манкъулид хуьруьн мектебдин сад лагьай синифда кӀелзавай и руша лезги чӀалал шиирар лугьуз гатӀумайла, ам акъвазариз жедач. Адан и алакьунин суракьар яргъаризни чкӀанва. Хедижа Султалиева. Хедижа, вуна Сулейман бубадин гьи шиир лугьурвал я? За «Ажиб хъсан затӀ я мектеб» шиир лугьуда. Ажиб хъсан затӀ я мектеб, ажиб хъсан затӀ я мектеб, гьаник гала зи вил диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил диде. Итимарин йифен курсар, аялриз юкъуз тарсар, гьана ава жегьил сусар, хьанва вун гъафил диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жедан ухшар, велед хьунухь табдил диде. Хъсан кар я кхьиз, чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашдив вердишариз, кӀанзава заз зи гъил диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз на гайи нек, жедалди зи илим тамам, заз кӀани туш гьич гъуьл диде. Сулейман халу, ви бейтер, и кардиз вуна лагь бетер, гумир на заз икьван дердер, туш ви акьул тӀимил диде, туш ви акьул тӀимил диде. За квез «Чун лекьер я» шиир лугьуда. Чун лекьер я, лекь лагьана, дегь чӀаварай чаз парада, лекь лагьана, ча жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилей чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хур аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хушуз, сада тичиз. Гьич чалагъан лагьана чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар гана чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъида хабар чӀулав. Пехъ лагьанач чаз садани, кӀек лагьанач. Вичел кьару, такабурлу, ингье ажув акур чӀавуз, хур вирихьна къал кьудай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини, цаварини, чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуч ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялариз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвиле гелкъвен герек. Икьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Седакъет ханум, квез лугьуд гаф авани икьван алакьунар авай рушаз? Белки ктабрикай са савкьват гун рушаз. Баркалла и рушаз. ЧӀал чизвайбуру и рушавай чирзавай хьайитӀа чӀал. Гьалал хьурай ваз. Чи залда лезгийрин зурба сеняткар Ашукь Нуьсретан хтулни ава. Ша чна адаз сегьнедиз эверин. Нуьсрет Мирзабеков. Акун адахъ вичин чӀехи бубадин руьгь кватӀа. Нуьсрет, лагь кван, вуна гьина кӀелзава? За Асиф Зейналдин тӀвар алай школада. Квез лезги халкьдин макьамрикай гьибур чида? Пара макьамар чида. Сад ягъана хьуй хъсан жедай. Гила квез ван къведай мани чун чӀалахъ я хьи, куь виридан рикӀяй жеда. Вучиз лагьайтӀа ам чи халкьдин манияр кузни хкӀуз лугьудай Роза Гьажимурадовади квев агакьарда. «Хъипи пешер авадриз». Бахтавар, зул бала, мад Муса туй, яр аламай. Бахтавар, зул бала, мад Муса туй, яр аламай. Хъипи пешер, бала, айвайдайри. Хъипи пешер, бала, айвайдайри. къай къайтайла. Циф хуьруьвай бала къай къайтайла. Гила вичиз бала гьикӀ кӀантӀан хьуй, яр аман, аман. Гила вичиз бала гьикӀ кӀантӀан хьуй, яр аман, аман. КӀантӀид гъилей бала ай къайтайла. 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 Гьа икӀа къенин мярекат кьилиз акъатзава. Ам ци рикӀяй хьанатӀа, куьн галатнач хьи, ван къвезвач. Əziz dostlar, möhtərəm qonaqlar, gecəmiz yavaş-yavaş yekunlaşır. İnanmaq istərdik ki, o sizin ürəyinizcə oldu. Onun hazırlanmasında zəhməti olan hər kəsə minnətdarlığımızı bildiririk. Сувар ансамблдин концертмейстер, чи халкьдин макьамар чаз рикӀяй кӀанарзавай Заур Мусаева кларнетдал ягъидай са макьамдалди чун квевай чара жезва. Мукьвара мад чаз чун ахкунин мураддалди. Куь рикӀера дидед чӀалаз кӀанивал аваз хьурай, хайибур. Квез жуванбурал дамахдал алакьунар хьурай Аллагьди. Сагърай куьн, сагъ олун, gələn görüşlərədək. Thank you.